Haino hai wanamai singsa patimung patikha sangrong salo. Bolongo baya brok bai shikar khainani eba tomsa kokna thangtani silai guli nangai sago belaike dukhu manjakha tiprasa khoroksa mung bichiram riyang umor bisi thamchi. Patimungo saimankha ambasa PS bai khopjak Gurudor ADC village ni 9 mile amchaini Gorendro Riyang ni sajla bichiram riyang tini fungo bolongo shikar khainani eba tomsa koknani thangtini tei khoroksani desi silaini guli nangphaika bichiram riyang ni sago omo bai belaike sago dukhu manma bai bono puilao kulai sakhamnogo tlangjaka oro tlangjakmani yagulo belaike sak dukhu manjakni bagai bono paithago GBP sakhamnogo rohorjaka oboni yagulo bichiram riyang ni bubachai koktoma thumnai rokno sai khwnarwkha sabona sabo o silai kokha tabuk phano kaham ke saimanya khu hwnai sai khwnarwkha bini bubachai paithago ambasa along nokni naimathang naikol nairok o patimungno teinai investigation o ongkhorka video report Chomoi TV bolongo tau songna thango tau songna thangpuni khe sago bakau ri thabono sia bo bolongo bo jaga bo sik lama kachal ma se thango bo tong kami boro chini kande nemel si chongla bo jaga thangbo deloi naro thango bo khe thang tan bagi thangoni he tan bagi thangoni tau songna thango okay abono guli ri thata bono sabori kha sabo borok bo hisi se ke bo sa se ke bunuru kya ke lai sinega mung tamo siram dia boyos dia sama yang nung bin tam nang bacu